tidakamba kunena kuti ma prediction ofunika madzi azikhalapo kuti amene walondolayo adzilimba mtima chifukwa zikumatipatsa chilimbikitso tikabwerayo nchikumatipanga congratulate timadziwa ono tizili bwino. Next time mukatifunsa su prediction sitidzakana kusiyana ndi zija zomangoti imeneyi tikuona ngati amene azazuke bwino yapambana so tidapanga di predict molondola ndizachitikadi awo adali maganizo apuleya kuseli kwa golo koma tisangalale komanso taponda kunena kuti zachitikadi monga mmene tinaloserera ndi zili bwino. Chabwino tikhale tikuona nkhani zathu mene yayendera Airtel Top 8 kamba kuti matimu a Ekhaya komanso Mighty Wanderers afika mu ndime yomaliza ya Airtel Top 8 masula amene ndithu aliko finals iliko mwezi omwe wa August. Tilowenso mu FDH Premiership kamba kuti ikubwera mwankokomo mu week number 12 ndipo tikhalenso tikuunikira Malawi Scorchers kamba kuti ikungofuna point kuti ipange kuti makamaka ikhale kuti ili mwantambasali ikhale kuti automatically yapanga qualify ndikufika mu quarter finals. Tionikenso mene achitira osewera athu osiyanasiyana mu Commonwealth malizasa amene ndithu zabwerako kuti onena mati kuti ali center zabwitsa kunena kuti wadali ndi mtima ndithu ofuna kupita kukafika ma finals for the first time ikhala kunena kuti kufika ma finals timu ya Ekhaya